Lumba kwambiri osamali maso. Lumba kwa. Kuno tili kuno ndi kugesha dera limene lili mzinda wa Mzuzu. Pano pa ground ndi pa ground Gesha Primary. Okay, ine ndine head coach wa Gesha Academy. Timu yathu izina yake ndi Gesha Academy. Gesha Academy, cholinga chathu tinapanga kwambiri asikana kuti aphunzire mpira wa miyendo, kuyambira under 14, 15, 16, 19 ndi 20. Asikana awa akumabwerabe ndithu mozipereka pang'ono-pang'ono, ngakhale besi kunakhazikike fwa chinthu chokhala ngati kuno kuti chachilendo. Ndiyebe makolo amatha kumabwera nthawi ina ana, nthawi ina usapezeka kuti ana usatani usabwera. Komanso mwina chifukwa choti ngati nthawi yayikulu yambiri kumaona ngati kuti zinthu zina zotigwisa ntchito pa ground zimakhala zotivuta, ndi anabe amakhala odumphadumpha, nthawi ina abwere, nthawi ina asabwere. Komabe pang'ono-pang'ono fika lero tikuonabe kuti ana amba kumabwerabe molimbikira pang'ono-pang'ono, anthu amba kuchimvesesaso. Mavuto amene tingayankhule kwambiri pali ngati zipangizo kwambiri, materials ogwisa ntchito pa training yathu, kuyambira tinene makoni ndochita kukoza tokha, tinangotola za chibuku zenizenizi panga ndi setup makoni. Mabips tini mabips mtundu umodzi umene so tangopasidwa ungogayidwa pang'ono. Mipira timavutika pa nkhani ya mipira, ngakhalenso jens, zinthu zimenezozo tilibe. Ndi zimene tingafune kwambiri kuti mwina zitapezeka anthu oti akufuna kwabwino kuti athandize zimene. Komanso mabuti, mapuleya athu ambiri akungomenya mpira opanda chani, opanda sapato. Timasowa mabuti, majenzi, mabibsi, mipiraso ndi makoni. Ndi zimene timavutika kwambiri ku timu kwathu kuno. Zinthu zikakhala zoti palibe amene angalimbikire zoti ine ndikapanga training kopanda mauje mipira, palibe amene angatrene, sitingatrene kopanda mpira. Komanso ngati palibe makoni sitingatreneso. Ngati ali nkuthekera angotithandiza kuti gulira mipira ndi majezi mwina ndi mabibs kuti tizitrenera.